Nag hmo ntawm peb ntawm lub nag lub lub ces no cov Meskas tsob ntoo no vau lug ntau kuv tej kua txob kuv tej khoom noj khoom haus plag no rau pem tom no ces yeej no muab ntaus qaug tag li na. Tes lug tais tej xav fais no ces peb fais tuag tag li. Peb tej khoom noj khoom haus no ces tsis zoo li lauj. Tej kua txob qaug tag li os, tsis zoo li os. Ces tej no ces luv tag, tej nplooj no tes ya tag rau tom kuv sab tom no tag, sab npej yoj tom no tag li. Txaus ntshai heev li. Txaus ntshai tag tag. Tej no ya tag rau tom nuav li. Tej xav fais no ces pawv tag pluj tag. Ua peb fais tuag ib hmos tas tsam no yeej tsis muaj fais tuaj li. Yog puab khu tsis tau qhov no ces ntshe tej zaum fais tsis tuaj li. Wb tseem hu puab kom puab tuaj saib.